ado. Cak ini be, Yuk. Aku dak galak kredit. Idak, cak ini be, Yuk, eh. Apo? Ayuk yang jual, aku yang beli dengan Ayuk. Cak mano, Yuk, kiro-kiro? Oh iyo, Ayang, aku lagi di ini, di Awe Mobilindo. Lah, kato kamu kan nak liat, nyuruh aku liat-liat mobil. Yo, makonyo aku mampir, bentar, bentar, bentar. Kami liat dulu, ye. Apo, Yuk? Mbak. Yo. Nah, cari mobil, Mbak. Mobil apo, Yuk? Yang murah, yang bagus. Yang murah, yang bagus. Iyo, ado mobil apo lah kamu? Ayuk nak yang duo baris apo tigo baris? Duo baris jadi, tigo baris jadi. Untuk pake dewek? Iyo. Untuk Ayuk? Lah, iyolah. Oh, untuk Ayuk. Nah, Yuk, pas nian. Nah, ini, nah, Yuk. Apo? Mobil apo ini? Baru dapet, Yuk. Mobil apo ini? Ini, gek dulu, Yuk. Ku jengok dulu, Yuk, eh. Ngapo macam ini bentuknyo? Yo, yo, baru dapet ini, Yuk. Kito baru dapet nian. Jadi cak inilah, Yuk, kondisinyo. Oh. Berapo ini hargonyo? Ini Agya, Yuk. Berapo, Ca? Nah, 150 be, Yuk, untuk Ayuk. Ayuk nak cash apo kredit? Aku ni ado budget 40. Dapat dak kiro-kiro, eh? Ndak pacak, Yuk, kalu 40, Yuk. Belum ado di sini, Yuk. Macam mano, eh? 40. Tapi aku ngeser nian dengan mobil ini. Ya, Yuk, DP ke bae 40 juta, Yuk. Tu kalu nak Ayuk yang ini dak pacak, kalu nak cash 40. Bisa dak ini? DP-nyo 40 juta, eh. Tapi angsurannyo tu yang sejuta bae. Oh, dak biso, Yuk. Dak biso, Yuk. Dak biso, eh? Iyo, dak biso, Yuk. Kalu nak angsuran sejuta, paling DP-nyo cak 100, nah, pacak, Yuk. Dak katek duit, Mbak, aku. Banyak nian DP 100. 40 be lah DP-nyo, eh? Iyo, 40, tapi angsurannyo dak pacak, Yuk, sejuta. Ah, besak nian bunga kamu ni. Alangkah banyak untung. Iyo, namonyo jualan nak untung galo, Yuk. Ya sudah, Ayuk DP ke bae 40 itu, ye. Agek kito proses. Eh, dak galak, Mbak, aku, ah. 40 juta cash aku ado. Cak ini be, Yuk. Aku dak galak kredit. Idak, cak ini be, Yuk, eh. Apo? Ayuk yang jual, aku yang beli dengan Ayuk. Cak mano, Yuk, kiro-kiro? Lah, awak kamu yang bejualan, ngapo sewot? Pacak, Yuk, 40 juta, Yuk, nak masuk. Sudah, udah biso, aku cari tempat lain be lah. Iyo.